Tseg tawv tes sav tuaj rau tes os. Hnub no kuv tus nyab khwv tag zog, hnub no nws khwv ib hnub no sawv ntxov txeeg tuaj saib rab hlau saib loj tsis loj. Rab loj tshaj plaws no tsis muaj li na. Rab no ko ntev ntev thiab. Xaiv nyab mas xaiv cov me me. Xaiv nyab mas xaiv cov, cov nyab nkees nkees ces siv rab loj loj ua kom tas sai os. Cov nyab nkees nkees cov, tsis ne cov Hmoob tim Nyab Laj thiab mas lawv cov hlau mas loj. Nej cov nyab tim koj twb tsis nquag peb cov nyab kom pab teb chaws Amelikas li. No rab hlau mas loj tiag. Cov nyab tim no rab loj no xwb xam maj ua tau paj. Tas li nws khwv ib hnub no kuv tias nws ua tsis ib hnub nws tias nws khawb teb na. Khawb teb cog paj, khawb teb cog paj khawb no leej twg hlub no ces pab xa hlau tuaj na. Cov muaj hlau na. Ib rab no nkaus xwb las, xyov rab no ntshe tej zaum yog rab puag thaum ub niam qhuav yug tau nws ntag. Niam tais phij cuam. Rab no rab niam tais pub puag thaum tseem me me los ntag. Rab hlau me me no mas thiaj li nquag, ho yog nej mus yuav rab niag maum hlau ces cov ntawd cov nyab nkees nkees ua kom tas sai sai. Yog, thiab yog tej nej mus nrhiav cov vauv, cov vauv es riam ntse ntse ces cov ntawd cov vauv nkees nkees na yom. Maj mam tsuav nruj nrawb nruj nrawb. Ho cov nyab nquag mas nws txawm ua rab me no los nws maj mam ua ib hnub los kav liam tshuav nws ua nws tsis mus qhov twg. Cov nyab nkees ces ua tsuag tsuag yuav tawm pais ub pais no ces muab rab loj loj ua. Maj ua ces coj qha rho cov hlau loj loj, cov nquag mas maj mam khawb no ib hnub no na. Ua ces siv rab me me no maj mam ua na, ua ib hnub tsaus ntuj los yus tshuav yus nyob ntawm no txhob mus qhov twg, no txhob mus twg tus txiv tsis cem na, tsis mag ncaws. No ces tsis mag ntaus. Muab tus txiv tej vaj tej tsev khawb ncig tag no ces tus txiv zoo siab. Yog tsis ua no ces tus txiv tias yus mus ncig tab laj no ces lawv tsis zoo siab. Yog, hnub no kuv mus ncig ob lub peb lub tab laj kuv poob nyiaj ntau ntau. Kuv mas kuv nquag kawg nqos mus ncig tab laj na. No tag ces tus txiv tsis xav luag kiag, tus txiv ho yuav ncaws ib zaug thiab no. Yog, lub caij summer ces yus nquag no ntag, lub caij winter ces yus nrhiav tej me lauj kaub tais diav ntawm no na nyob tag nrho hauv tsev nrog yus. Summer ces tawm tab tawm muab laib tawm tsev tag nrho no. Kuv ob tso niag ntsoog ntsoog no nyob tom tsev tom tsev, cas zoo nkaus li twb yuav tuag yuav tuag, kuv mus ho txhob tuag, tshuav neb ua noob xwb. Yuav tuag yuav tuag muab tsaws tuaj nraum zoov no ces ua nws los kiag qhov tej last week ua nws tuag tag. Qhov no no 20 degree ntawd. Ua yus qhov ntawd ces dej khov tag thiab ces. Ua li phauj ntxawm hais paj lwj ti nkaus hauv paus cuag zaub hlab. Kuv saib nws cov ntawd ces kuv cia nyoog kiag. Ces peb saib no xwb na, cov nyab nquag mas. Cov nyuam hlau luaj peb nti no xwb. Peb nti, ob nti, peb nti. Khwv tshaj. Lwm hnub na, yuav nyab nrhiav rab hlau me rau nws mus ua teb thiaj li paub tias nws nquag los tub nkeeg. Thiab rab hlau ko luv luv txhob yog tus hlau ntev ntev no thiab na. No mas twb yog tseem nyuag nkees zog tseem muab hlau ua ntev zog. Yog dob dob tau ob pawg no, ib pawg no, ib pawg tom no. Tim tib rab hlau me no xwb ntag. Sib cav khawb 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 pom khawv nkaus thiab. Los yuav muab coj los mus ua li no cog no no na. Tau lawm li no, lam ua kev no mus rau nram lub qhov rooj no xwb tab sis mas lam ua kev no mus rau nrad xwb, lub qhov rooj no yeej tsis qhib sim neej. Leej twg xav saib TV tuaj, lub no mas loj tiag tiag, txais thoob plaws ntiaj teb tab sis tsis paub xyov txais rau lub ntiaj teb twg. Ok, ua ntawd xwb na, sib ntsib dua na. Hnub no kuv yuav los ua ncuav no na, tab sis kuv thaij tsis laib thaum nws zuaj zuaj na, nws zuaj ces tsuas yog rho dej kub thiab rho dej xwb mas. Nws siv cov peb zoo li no na. Yus qhia lawv ua zaub mov noj yus hais nchav npaum. Nws siv cov peb zoo no tab sis mas pob ntsuab ntsuab na, pob ntsuab ntsuab ho ob pob ntsuab yom. Ob pob ntsuab ho ib cup cov liab, ob pob ntsuab ib cup cov liab liab no xwb na. Nws siv tsis yog dej kub kub heev, dej sov sov xwb. Cov no cov nqaij peb yuav tso hauv na, leej twg nyiam noj no ho xyaum ua. Sorry, kuv thaij tsis laib thaum nws ua na, qhov tias yus tsis yog neeg ua YouTube ces tos nco ces yus tsis nco thaij lawm. Ces cov sesame no thiab puas yog? Los, cov sesame no thiab, right? Cov sesame no thiab los? Tsis rau sesame no. Es wb mam li thaij seb zoo cas na. Tus yuav ua yog ntuj cov ni coj qab txaj muag heev. Puas yog koj ua na? Lawv tias cas niag ntawd es. Los qog no. Los qog no. Yus puab ib lub ncuav phim yus xwb hos. Puab tag yog coj los dov cov hmoov no na. Koj los puab ib lub kuv saib es kuv thaij koj saib. Mus qhib dej, mus koj khawb teb. Cov nyab nquag, cov nyab nquag rho rab hlau lub ob nti. Hlau loj loj na. Ntxim qab kawg, kuv qhib tau ib ntus no thiab. Ntshe yog muaj cov me nyuam ncuav ntag. Sau kuj sau. Hnub no tseem mloog dab neeg lug les lug les tod. Tus no los rau siab ntso kib. Kuv tsis nrog nkawd kauv tab sis kuv nrog nkawd kib thiab qhov no thiab. Kuv tau qhov dev thiab. Kuv tab tom yuav noj no thiab ntag. Ua tsis yog noj cov, noj lub no na. Ua cas neb puab pob taub zus pob taub zus ntev zus ntev zus koj na. Ntawd thiab. Tam no ces koj puab zoo yam li puab sesame npos hab mas yom. Muaj ib lub kheej kheej ces muab nias kiag, ces muab daus kiag. Koj tau mus yuav cov dab tsi, cov tsawg ntoo na, tsawg xyoob. Muaj xyoob ntoo mus cas tsis ua. Kuv tej los ib co tsawg xyoob ntoo tsis tas ne. Cov tsis tau, cov tsis tau ib ces zoo no. Ua ntev ces zoo li khuv kim tas no. Tseem tshuav nqaij ntau kawg yom. Ua cas neb tsis tso nqaij kom ntau ntau? Ntsuav qe dub nqaij. Ntawd, ntawd me thiaj tsis kam zom ntag. Ok, ces nqaij cov no no. Pom, cov ntim nqaij me, ntim nqaij tau ntim taum los tau, ntim taum ces yog sesame. Muaj cov sesame npos, sesame nqaij thiab sav cov no. Cov loj loj sab nraum no yog tsis yog hmoov phoo tsi? Hmoov phoo cw. Tom no crunchy no na. Ntawm no ces tuaj noj, peb lam caw xwb. Yog leej twg caw nej nyob hauv, caw nyob hauv YouTube ces yog lam caw nkaus xwb na. Hais ncaj qha ntawd. Hais nyob hauv zej hauv zos no twb tsis tuaj na, rau qhov tias yog caw nyob hauv YouTube no mas Hais ncaj hais tias caw kom txhob xav thaj xwb na. Ok, ces ua ntawd na, kib li no ces noj li no xwb na. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus los nrog nrog peb saib es thiaj li paub ua thiab noj thiab. Qab heev li na, ok, noj tag yus nco ntsoov thiab os.